Samamoodi nagu teiegi. Kuidas me siit välja saame? Number 15 bussiga ma pakun. Mul ei hakka vahti andma. Oota. Läksid. Ja, kus kadusid? Soe, nad on veel lähedal. Läheb kiiresti, me jõuame neil äärgi. Kole, ma ei jaksa. On see jama. Ma ka väga ei viitsi. Good night, my love. Pleasant dreams and sleep tight, my love. Nii palav on. Kuule, äkki läheks Nõmme basseini ujuma. Nalja teed või? Kes siis suvel basseinis käib? Lähme randa parem! Unas! Pole hullu. Mehed ei nukka.